Sözlükçe. Geri dönüşüm. Atık haline gelen bir malzemenin yeniden değerlendirilmesi, kullanılması anlamındaki ifade. Gözlüklü sözlük. Köpek ve köpük. Sevgili dostum, köpek ve köpük kelimeleri birbiriyle bağlantısız görünse de her iki sözcüğün kökü köp kelimesidir. Şaşırtıcı ama köp şişmek, kabarmak, irileşmek manalarındadır. Bu benzerliği dolayısıyla sinirlenip saldırganlaştıklarında tüylerini kabartan hayvanlar, yani köpekle şişen kabarcıklar, köpük, aynı kökten gelen isimler almışlardır. Bunu biliyor muydun?